Ek number jotoni kaham college ni bumung sadi, abo sabo khlai kwlangmani. Maharaja Bir Bikram College, Tripura rajyoni jotoni kaham college. All India o bini ekta rank tongo, bini sinimung tongo. Raja jodi sikha khlai rwna muchungya, pori rwna muchungya wngkha hwnkhe, Tulsiboti school khata khlai kamo, Umakanta school khata khlai kamo, Buchung school khata khlai kamo, oi Udaipurni KBI school khata khlai kamo, Dharmanagarni BBI institute khata khlai kamo, Bilonini BBI khata khlai kamo. Hoito chini para oncholo chini ungko khlai maliya. Abo swabhabik, jekhane borok kwbang ang ungko sohor oncholo no abo aste chengnai dire dire para o khlai. Sei somoyo hwnkha hwnkhe no India bai chini raja hothat khe thwi thangman pore bo tei khlainani sujog maliya, abono CPM rok sai thango. Ang oro swngnani muchungmani khe hai se, oi CPM rok, o rajani hamya sanai rok, borok Tripura rajyo o khomota maya, ma chalokya, abo hai wngya bole, 35 bosor sason khlai thangkha, 35 bosor sason khlaimani, o CPM ni leader rokno ang swngna muchungo, Tiprasa elaka norok kaisa college da khlai kwlang thangma 35 bosoro, norok Tiprasano je raja, Tiprasano pori rwna muchungjakya, Tiprasano sirina muchungya hwnai rok, 35 bosoro, 5 bosoro kaisa, 5 bosor kaisa college swnamkha hwnkha hwnkhe no, soi theke satta college swnam thangma tamo chini borok elaka o. Kaisa bono khlai kwlangya bole, nwng buino dus bero, a somoini bai tabukni jugni onek phelaio, aphuru borok bwswk tongmani jonosongkha Tripura rajyo o tabuk bwswk tongmani. Aphuru pornai bwswk tongmani, tabuk pornai bwswk tongmani. Phiyaba kaisa college phano swnam maya, kaisa college phano khlai kwlang maya, khakla buisao borok, CPM rok. CPM rok sabono tangwi kwlang yangnai, kwlang thangkha Khumulwngo, Khumulwngo college khlai kwlang thangkha hinwi sanai. Phiyaba oswikar khlai maya, CPM amolo Khumulwngo college wngkha, kintu abo tamo khe wngkha? Tamo khe wngkha? INPT andolon khlaijak, TSF andolon khlaijak, phiyaba andolon bai wngya. Borok aro college rwmani bolong borok rok jokhon yak tisai phaio, chukti wngo, aphuru aro college kaisa ma rwnai hinwi soi baun baddo wngwi nai, haino bumung matoro college, na science tongo, na commerce tongo, abo hai khe o godown o kaisa college hinwi Khumulwng Degree College hinwi khulugwi rwkha. Obo wngkha borok Tiprasano hamjakmani porichoi rwi kwlang thangkha samung bai. Tei INPT no hamya hamya kunu khlai maya hinwi sai tongo. Obo tini Chorilam kendro o agi Motilal Saha bachainai jot amolo montri wngwi thangkha. A jaga tabuk chini Jishnu Debbarma Kokborok maya twtwi title Debbarma wngma simi bai aro bachai tini upomukhyamantri wngwi tongo. Tamni karonwi tamkhe bachana sujug mankha, tamkhe bachana sep mankha. 88 sono jekhane wansa Modi sorkar aro bachanai montri wngjak, a jaga 93 sonni simi wngkha hwnkha hwnkhe no wansa tei bachai maliya. Tangwi saijaman Bijoy Rangkhol ni chukti ni pore Bijoy Rangkhol je tinta seat no ST sanai di phaimani abo kaisa abo khopjago. Sei Dharmanagar o Aghore Debbarma kwbangma bosor thainai MLA wngnai montri wngwi tongkha, a Dharmanagar kendro agi sabo bacha Nripen Chakraborty bachao. Tangwi reserve seat jani bagwi. Je reserve seat wngkha, aphuru sabo chance mankha, Nripen Chakraborty aro bachana muchung phano bachai maliya, CPM ni mukhyamantri kwcham phano wngthung, bini aro sangbidinik dik diya bo aro bachai maliya, sabo bachakha, chini Aghore Debbarma bachainai montri wngkha. Sabo ni daratwi bachai mankha bo aro? Bijoy Rangkhol ni daratwi. Aboni pore jang Santir Bazar, tabuk Pramod Reang je MLA wngwi tongmani, a Pramod Reang ni seat Santir Bazar, abo abi agi wansani seat, aro tabuk chini borok wansarok tei bachaimani. Sabo khlaikha Bijoy Rangkhol. Bijoy Rangkhol sabo? INPT ni president. Bijoy Rangkhol sabo? Agini MLA kwcham. Hwnkhe Bijoy Rangkhol jodi INPT ni president, bo abo khlaikha hwnkha hwnkhe abo sabo khlaikha? INPT khlaikha. Tarpore o swngo INPT rok Tiprasani bagwi tamo khlaikha, tamo khlaikha, tamo khlaikha? Tini airport ni bumung Maharaja Bir Bikram Airport wngkha hwnwi kham tongwi mwsalainai wasirwi khlailaimung. Abo CPM amolo Rabindranath Thakurni bumung khlainani hwnwi nai tongphuru, Bidhan Sabha pass khlainani nai tongphuru, Bidhan Sabha wanjwi rok, chini CPM ni leader rok, wadeng wadeng khe haikhe table tongwi ma khlainai, ma khlainai hwnwi tongphuru, bachaui sabo abono ma khlaiya, ang no gosimaya hwnwi sabo sakha. Aphuru INPT ni khoroksano MLA tongmani, sabo sakha Bijoy Rangkhol. Bijoy Rangkhol sabo? INPT ni president. Aphuru president, tabuk president. Tarpore Tiprasa rok swngo, INPT tamo khlai mankha? Sabo khlai, abo bai Bijoy Hrangkhawl. Bijoy Hrangkhawl sabo ba? Bijoy Hrangkhawl sabo bo patini bachani MLA wngkha? Bijoy Hrangkhawl sabo Bidhan Sabha o kok sanani bagwi sujuk rwkha? Chini borok no rwo, chini party no rwo. Hwnkhe bo abo IMPT ni achievement bole, tarpore nwng swngo. Dirgho bosoro IMPT kuno khlai maya, kuno khlai maya hwnwi. Sei tini a ADC sani tiphinai dol rok no se ADC o vote prochar khlai riya, vote bacha riya, nai nai chiri khogwi sai tongo. Are ki obak kando? Je borokni dabi bai, je borokni concept bai, je borokni, je party ni mothani borokni thwi khiklaimani bai, tini ADC mani phaikha, o ADC election o wngkha khe bini bachanani se odhikar se kwrwi hai khe sai tongkha. Tangwi? Bini dabi silaiya, bini agini simi a dabi wngwi. Ma, omo kok dang khna? Omo kok dang khna? Omo kamchwlwi selaimani ya. Omo kamchwlwi nosto wngwi thangkha. Omo selai khe tei kaisa chumui thangkha. Omo ya. Mo Tripura sarokni demand. Mo mana nangnai. Mo maya saka INPT motha andolon khlai thanai. Omo se INPT ni ideology. Omo se chini swmai. Haini bagwi chwng 2 bosor por por bumung, andolonni demand salaiya. Je borok rok 2009 o chini kaisa no dabi hwnai bongni dire dire tabuk pasta dabi wngwi thangkha. Ang kha kaham ya phuru bongno ek dino borok odik khomota no chajakya, akaikha hwnwi tabuk bongni 4 number o 125 constitution yo amendment khlaima jaga ADC no mul power rwna bagwi abono bo phainai 15 tarik bono a demand narwkmani bagwi ang khusi, khusi. Komse kom chini demand no hamjakya wng phano gurogwi phano aro naro sokar bika bole abo INPT rokni demand aro tongo khusi. Ei obo hai khe hwnkhe kwbangma chini satai kwlai tong, sajaknai tongwi thango. Tini kwbangma chini leader rok INPT borok no hamya saya sanai borok kai phaikha. Tini tebo tongo chini abo pass kwtal. Tini NRC no mano ba CAA ni twi norok je andolon khlaio, INPT rok abo hudda khlai tongo. Na, haya. Jekhane Bharat ni Pradhan Mantri, shoktisali Pradhan Mantri bong, BJP rok kok bai ta, ek desh, ek ain man jagao, borok o CAB no CAA hinwi bill pass khlai khibka, abo jotono saimano, wanjwi rok kwbangma yang yang elaka borok. Bai sogwi borok abo khusi khlaikha, utsob khlaikha, o pass wngkha, o bill pass wngkha hinwi. Sei Madhobari tini chini borok kokjakmani thwi khiklaimani pura maya phano a aino duita wngwi ma thangkha bole. North East ni joto inner line permit gwnang state o tei Tripura ni ADC elaka o o ain lagu wngya hinwi. Oro phano phaio kana bwla, o Assam o soron Tripura song hamya, a Nagendra Jamatia song rang chakra hwnjaknai. Borok je khlai kwlangmani, je ADC boundary khai kwlangmani, a jagao o CAA chalo wngya hinwi India government saklaima rwkha. Omo khe INPT ni achievement jeta, mo khe INPT ni andolon khlaimani phosol jeta, mo khe INPT TSF Madhobari soi jona kokjagwi nai khakalapni thwi khiklaimani phosol jeta, nuksu nukjakya kho. Tangwi bono vote rwnai, tangwi bono vote bachai rwnai, bono tangwi prarthi rwnai, phaikhe risi riphi rwnai, hwnai rokno ang sana muchungo. Chini oporad tamo? Chini oporad tamo? Norok NRC da mankha ba, NRC da mankha ba? NRC BJP sorkar bo gosi tongo le, NRC rwnai hinwi nai gosi tongo, phiyaba CAA wngkha hwnkhe a NRC ni kuno dam kwrwi. Obo chwngwi sio, chwngwi sio. 2014 ni pore je phainai, swkang je phainai, borok jotono se citizenship manai hwnkhe o NRC wngwi nai kuno lab kwrwi. Phiyaba chwng tini ADC elaka no twinai alada rajyo sani tongo hwnkhe chwng aswkno nasinai hinwi hwnkhe oro chini plus point wngkha. ADC elaka jehetu CAA ni ain puro wngya. Kintu o ADC elakani wanjwi no phano NRC wngkha hwnkhe chwng kari rohorwi mano. Abo sorkar no kari rohornai, chwng kari rohorna nangya. Silai bo kongna nangya, patham bo kongna nangya, bini musuk bo kongna nangya, bini nok bo sokchana nangya. Omo achievement bole aswk jora khlai twi phai mankha. Aswk jora twi phai mankha. Haiphano chini kha kosom ya. Khajani takhuk tei bukhuk chong. Hwnkhe tini NIT o chini borok rok deprive khlaijak phuru bo hamya phuru khe INPT biyang thangkha. Andolon khlai aro narwgwi rwkha. Medical college, omo hai kwbangma issue tongo, sajaknai tongo. Historical chini kwbangma sajaknai. Kintu abo chini borok datino pogwi thango. O kaham kaham kok sapainai. Kami kami o hinwi sira gan kaham khe tang tongphai khe ba. Tei rwano hinwi BJP no vote rwlaikha. BJP ni ADC o vote rwlainai. Tabuk sorkar tongmani vote rwnai se ADC o. 2019 ni 8 tarik January no muitu khlai nai de. Muitu khlai nai de. Sadharon andolon khlaina thangma bai se. Kuno ain bongo khlaiya ko, kuno barricade swbaiya ko, kuno police no touch khlaiya ko. Bongni je simna rwmani kuno jaga thaya ko. Othocho agini simi ghosona khlaijak. Sei andolon khlaima jaga o borok hong hong nukma bai Biplab Deb ni police bahini bwskango phainai guli khlainai chini takhuk khorok soi jona. Abo simi ya, aro je agini 13 din wngwi tongmani, abo dosramo, a 13 dino phainai punui habwinai lata chagwi chagwi bumani, aro rajani murti o guli khlaimani, omono pogwinai chwng BJP no vote rwnai hai da. Tabukni ruling party no chwng vote rwnai. O ADC sani di phainai no chwng pogwi thangsinai. Je borok thwi ang khiklainai, je motha andolon khlainai, je borok kosto khlainai, ADC sani di phainai, nono vote rwlaiya, tangwi nini a ori khomota paiya ko abo salai di. Chwng salai maya, chwng maya sak chinmo, chinmo nango. Direct fund chwng nango, omo se chini khajani takhuk tei bukhuk chwng, omono no chwng ma sanai, kwbangma borok phemolok nani phainai, sanai, chwngno vote rwdi, hai manai, nok manai, hai kwbangma issue phunuknai, chwng khe samungo se phunugo, chini khe samungo se nuknai, haini bagwi ang koinai, bisi kok saliya, bwskangni ADC chongmari o, phare, chwng CPM no to rwi maya no maya, CPM no to rwi maya no maya, bo to agino kosogwi thangkha. Congress no bo rwi maya, BJP no bo rwi maya. Tei kwbangma regional party tongo, bongno bo chwng vote rwnani swkang chinta khlaina nangnai, khlaitai. Tei INPT no vote rwna hinkhe tei onyo kuno party no chinta se ta khlaidi. Chwng ADC saniti phainai no, ADC o vote rwnai kom se kom. Rajyo o chwng MP o chwng onyo no phano wano. Khoroksa phano MLA kwrwi, khoroksa phano MDC kwrwi, khoroksa phano MP kwrwi, je motha andolon khlainai, Tiprasarokni bagwi, chini borokni bagwi, aswk khe, er buni bumung swlaina naimarok narwgwi mankha, tini CAA o ADC o chalu khlaiya khlai mankha. A mothani MDC tongkha hwnkhe, a mothani MLA tongkha hwnkhe, a mothani MP tongkha hwnkhe, tamo khlai mankha mo Tiprasa bo jagani borok sogwi tamo, abo chinta khlainani jora phaikha. Haini bagwi chwng phare bwskangni ADC election ni simi no, prottekta seat no, chini INPT no, je INPT prarthi rwma jaga, INPT no vote rinai kwbang khe pass khlai rinai, ADC ni khomota rohorano, chini borok rok no kisa mukti da rimano rwnglaiya hwnwi ani kok narwgwi no, nokno, bwskangni chongmari o INPT no vote rwdi je khnai tongma jotono no vote rwdi, chini mung narwgwi, orono ani kok mwthangkha, jotono no hambai.